everyone, welcome back to my channel. This is Mama G, and today's video, guys, we will do a speed boat pulling with the boat of our Uncle Roland. So this will be exciting and fun with my husband and Juju, and the three boys are in the other car. Attends. Regarde le bateau. Bonjour Lucas. Après pas. So now we are in the bateau. Look behind. Pas pris ma casquette de capitaine. Captain Roland. J'ai du mal. That's the owner of this boat. Un petit bonhomme de fou. Juju. Capitaine. Juju. Juste pour la photo tant qu'il n'a pas mis les bouées. C'est bien? C'est toi qui conduis, Juju? Ah ouais? On va prendre le jeu si on peut en vidéo. Attention, hein? Fais attention ton appareil, pas le lâcher. Je pensais pas que ça aurait remué comme ça, parce que le vent s'est quand même levé qu'en fin de matinée. Généralement, la mer bouge quand le vent souffle déjà depuis une demi-journée. Ça fait ce temps. Ça va, Lucas? Ça va. Le bras gauche, pareil.
papa? Hein? Oui, il faut acheter plus quand même. Et Jojo à Chacha. Voilà, j'ai bien. Oh shit. Oh là là. Déjà, vous n'en veulez pas de gilet? Si, t'as bien? Ah oui. Attends. Je vois pas où elles sont. J'ai mal au bras. Tu as mal au bras? C'est- Tu sens quoi, Ras? Ça va, Lucas? Tu sens quoi? Ça va? La planète tourne un peu, je sens. Ah, ça me fout pas bien, moi. La planète, il tourne. La planète, il tourne, il a dit Lucas. Ouais, allez, vas-y. Je fais un coup de bouée, de toute façon. Aïe, je crois que tu as envie de m'arracher le bras, je crois. Non. Je sens que tu m'arraches le bras. Oh, je vais être malade. Vrai? Ouais. Celui-là, il s'accroche. C'est comme un manège. Ouh. Tu peux me lâcher là, je crois que Non, tu je m'arraches. te tiens, c'est tout. Ok, je te tiens pas, tu vas tomber, tu vas Fais voir. peur, mon bébé, reste pas là, s'il te plaît. Je crois que tu vas m'arracher le bras, hein. Là, t'es en train de m'arracher le bras. Oh, je te tiens. Ouais, assieds-toi là parce que. Ouais, c'est s'il le te arrache plaît. le bras, moi j'appelle Tiens, la moi. Ah si, Dieu a Moi qui tiens. C'est pas la question d'arracher le bras, mais ça repousse pas vite. Quoi. C'est ça la chute. Pas bien. Non, je me sens pas bien. Courage. Le temps que Juju il bascule là en fait. Il est pas bien placé, Juju. Et peut-être moi, je reviens. Pas trop vite. Et les lunettes de soleil, les gars. Tu vas les perdre. Tes lunettes. Les lunettes. Attends, on prend la lunette. Ça va pas. Pas que la mettre du doigt là, de l'arrière. Ah là là, c'est dégoûtant. Là, là. Tu le vois? Oui, mais après, est-ce que tu vois papa? Allez. Regarde. Allez, bye bye papa. Allez, assis, tout de suite. Les- Voilà. Attends. J'ai peur. Eh, mais